Karbi Anglong along constituency in koira drop along ta ke pathu ana thukang thurponji phanpura constituency 3 along ta mini stadium asam sarkar pen bajir ponlo lason tak taxi bokajan ele angkang along ta kopai kimi pen longdun lo lakha in koira hini sarupothar MSC constituency angkang japra langso along kedam tang suri hini rakrainer cap apartment Assam Chief Minister Dream Project main pen tangka sika kuti cap panongsi kimrang ponlo kekim kerang asai bang tang pamilo pumovi athe tang pamilo posonte ladak non anke ke pathu ki jui pen chenglok ke ton kelang la pen ke pangthir pen si dunang jia porlo seta non ladak kekim kerang atumta avi la pen ke ton kelang la pen ke pangthir bangta avi ajok non ke keter keche la pen muring sang ason si mande ajok non ke kahing nu thu anlo la se sarkar pen ke nang pilo te bon seta kachodeng dun pen ali chepalong hendo kaching thorang the athe abatai ke lapuson long dun verve nasenon BJP sarkar kachari along ke swachh bharat abhiyan ta do porsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CM Dr Tuliram Ronghang ke japon along chingwai chingsai linra labangso CM Dream Project mini stadium amokha hai hui rat ali kilong jia phan sai ki deng nang jia bang kenang sot binong lo non pherang ki pen kaning jia lam theli arjupon sinan Karbi Anglong live kilang napan kardom pajirlo non nili gido ke lakhain ko rahini surupothar MSC constituency angkang dak japra lang solo ladak nili tum pini nang kahumri pen nili tum ke thek ponlong la pen nili tum han ke paklang ji ning ke hang ke lahan lo je ajir kiding klui pen Karbi Anglong angkang ingkoi ra trok MSC constituency angbong pen isi kaching thul dun denai ahomosti ladak surupothar esila bon sitame ladak esia kopai keme constituency 3 along indoor stadium ki kimi kerang ye phan CM Dream project pen kuti kep atangka panong si homosti 3 phan tame pi pajir ponlo la sodak thak si dat pini hurupothar long tame nilitum lang kahumri bang thek ponlong la han lo je ladak tame kim rang lo sitame ladak isi nilitum ki thek ponlong ining ki oi me la pen nal to ban ke paklang ining ki hangala han lo je ladak keter la pen ke keche la pen ekdam pumasi lang no dak la pason sidokok lo thema la pukali pulote sarkar pen nang pista me nang pipa joy la pason si dokok po la si non nili tum puthonang tum han paklang thuji non la bang ke playground bang ga pason hello playground jitu gallery bang ke dolos tame ki pathodim bang avela la pen la arum alom sitame grass mate tiplis tame avelang ki turdim avelang lapsi lapuson ladak jitu a contractor akam ki enatum pen lapuan si kangton kokloma mate dolang mag jitu CM amang ka homan labangso Dream Project lasi pachun pi pedet pulote latai si therak mi meji lasi Karbi Anglong Autonomous Council ke AC CM ke hai Dr Tuliram Ronghang do alangli lakado kave lahai pin khat po la pen pinap pen amat lahai ka do kave hostitin tame la pangso mini studio ki do an alang tum mai chipa pen ingni pen puthot ke pamat ke palang mi la pen ko puson si ki claim ponji ma lahai chingwa chingsai pon po pusi nilit tum meta mining thelo bokajan penanan terang Karbi Anglong noi